Hoy en el día de la Santa Cruz vamos a iniciar a rezar los 1000 Jesuses en honor de la muerte de nuestro Señor Jesucristo, quien venció la muerte en la cruz y dio la victoria sobre el mal y nos permitió la salvación y la salvación. Por la señal de la Santa Cruz de nuestros enemigos, líbranos, Señor, en nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Alabado sea la pasión y muerte de nuestro Señor Jesucristo y los dolores de su Santísima Madre al pie de la cruz. Alabado sea la pasión y muerte de nuestro Señor Jesucristo. Santísima Cruz, mi abogada has de ser, en la vida y en la muerte me has de favorecer. Si a la hora de mi muerte el demonio me tentara, le diré: Satanás, Satanás, conmigo no contarás, ni tendrás parte en mi alma, porque el día de la Santa Cruz diré 1000 veces: Jesús, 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 Jesús. Este no me sirve. ¿Cuántos Jesús llevamos? ¿Vamos 30? 30. Jesús, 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 Jesús. Te adoramos, oh Cristo, y te bendecimos. Digan ustedes: oh Santa Cruz de Jesucristo, árbol del dolor donde Jesucristo murió para darnos la victoria de la eterna luz. Ten piedad de mí por los muchos pecados, dame la templanza para controlarlos. Por los méritos de tus dolores, concédenos la fortaleza necesaria para superar toda tentación. Hagan de cuenta que nos están agarrados peleando en la casa. Oh Santa Cruz de Jesucristo, ¿cómo es? Árbol del dolor donde Jesucristo murió para darnos la victoria de la eterna luz. Ten piedad de mí por los muchos pecados, dame la templanza para controlarnos. Alabada sea la pasión y muerte de nuestro Señor Jesucristo. Santísima Cruz, mi abogada has de ser, en la vida y en la muerte me has de favorecer. Si a la hora de mi muerte el demonio me tentara, le diré: Satanás, Satanás, conmigo no contarás, ni tendrás parte en mi alma. Porque el día de la Santa Cruz, levántense a cruz y digan: Jesús, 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 Jesús. Por tus santas llagas, perdón, Señor, piedad. Jesús, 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 Jesús. Por tus santas llagas, perdón, Señor, piedad. Jesús, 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 Jesús. Por tus santas llagas, perdón, Señor, piedad. Jesús, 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 Jesús. Alabada sea la pasión y muerte de nuestro Señor Jesucristo. Levanten la cruz, oh Santa Cruz de Jesucristo.
Por los méritos de los dolores, concédeme la fortaleza necesaria para superar toda tentación. Me postro ante ti para implorar que por Dios los méritos de la crucifixión me defiendan del maligno. Abrazado a tu cruz venceré mis fragilidades. Alabado sea la pasión y muerte de nuestro Señor Jesucristo. Santísima cruz, mi abogada has de ser, en la vida y en la muerte me has de favorecer. Si a la hora de mi muerte el demonio me tentara, le diré: Satanás, Satanás, conmigo no contarás, ni tendrás parte en mi alma, porque el día de mi muerte, junto a la Santa Cruz diré: Jesús, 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 Jesús. Por tus santas llagas, perdón, Señor, piedad. Jesús, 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 Jesús. Te adoramos, oh Cristo, y te bendecimos. Jesús, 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 Jesús. Por tus santas llagas, perdón, Señor, piedad. Jesús, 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 Jesús. Te adoramos, oh Cristo, y te bendecimos. Jesús, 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 Jesús. Te adoramos, oh Cristo, y te bendecimos. Alabado sea la pasión y muerte de nuestro Señor Jesucristo. Digan: oh Santa Cruz de Jesucristo, cargaré mi cruz con valentía en mis sufrimientos. Sé mi verdadera luz en medio de mis tribulaciones. Por los méritos de tu dolor, dame la esperanza necesaria en las pruebas de esta vida. Alabado sea la pasión y muerte de nuestro Señor Jesucristo. Santísima cruz, mi abogada has de ser, en la vida y en la muerte me has de favorecer. Si a la hora de mi muerte el demonio me tentara, le diré: Satanás, Satanás, conmigo no contarás, ni tendrás parte en mi alma, porque el día de la Santa Cruz diré 1000 veces: Jesús, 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 Jesús. Te adoramos, oh Cristo, y te bendecimos. Jesús, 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 Jesús. Te adoramos, oh Cristo, y te bendecimos. Jesús, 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 Jesús. Te adoramos, oh Cristo, y te bendecimos. Jesús, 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 Jesús. Te adoramos, oh Cristo, y te bendecimos. Jesús, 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 Jesús. Te adoramos, oh Cristo, y te bendecimos. Digan: oh Santa Cruz de Jesucristo, por los méritos de tu sudor, dame la esperanza necesaria en las pruebas de esta vida.
Por los méritos de tu sangre derramada en la cruz, sáname de mis enfermedades. Por los méritos del dolor de tus llagas, aleja de mí todo temor, todo complejo. Alabada sea la pasión y muerte de nuestro Señor Jesucristo. Vamos 4, ¿no? ¿Vamos 4? ¿Cuántos son? Son 20 rosarios. Vamos 4, vamos por el quinto. Santísima cruz, mi abogada has de ser, en la vida y en la muerte me has de favorecer. Si a la hora de mi muerte el demonio me tentara, le diré: Satanás, Satanás, conmigo no contarás, ni tendrás parte en mi alma, porque el día de la Santa Cruz diré 1000 veces: Jesús, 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 Jesús. Te adoramos, oh Cristo, y te bendecimos. Jesús, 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 Jesús. Te adoramos, oh Cristo, y te bendecimos. Te adoramos, oh Cristo, y te bendecimos. Jesús, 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 Jesús. Te adoramos, oh Cristo, y te bendecimos. Jesús, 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 Jesús. Te adoramos, oh Cristo, y te bendecimos. Jesús, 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 Jesús. Te adoramos, oh Cristo, y te bendecimos. Alabada sea la pasión y muerte de nuestro Señor Jesucristo. Vamos para el sexto. Santísima cruz, mi abogada has de ser, en la vida y en la muerte me has de favorecer. Si a la hora de mi muerte el demonio me tentara, le diré: Satanás, Satanás, conmigo no contarás, ni tendrás parte en mi alma, porque el día de la Santa Cruz diré 1000 veces: Jesús, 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 Jesús. Te adoramos, oh Cristo, y te bendecimos. Jesús, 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 Jesús. Te adoramos, oh Cristo, y te bendecimos. Jesús, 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 Jesús. Te adoramos, oh Cristo, y te bendecimos. Jesús, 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 Jesús. Te adoramos, oh Cristo, y te bendecimos. Repitamos: que la Santísima Trinidad, Padre Creador, Hijo Redentor, Espíritu Santo Santificador, se digne cubrirme con la protección de las llagas, las heridas, la sangre, el sudor, el dolor acontecidas en la Santa Cruz, y así sea conducida mi alma a la vida eterna. Amén. Santísima cruz, mi abogada has de ser. Digamos todos: Santísima cruz,
Mi abogada has de ser. En la vida y en la muerte me has de favorecer. Si a la hora de mi muerte el demonio me tentara, le diré: Satanás, Satanás, conmigo no contarás, ni tendrás parte en mi alma, porque el día de la Santa Cruz diré 1000 veces: Jesús, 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 Jesús. Te adoramos, oh Cristo, y te bendecimos. Jesús, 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 Jesús. Por tus santas llagas, perdón, Señor, piedad. Jesús, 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 Jesús. Te adoramos, oh Cristo, y te bendecimos. Jesús, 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 Jesús. Por tus santas llagas, perdón, Señor, piedad. Jesús, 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 Jesús. Te adoramos, oh Cristo, y te bendecimos. ¿Terminamos el número qué? 8. Digan: oh Santa Cruz de Jesucristo, rechaza de mí toda arma cortante. Oh Santa Cruz de Jesucristo, del fuego, libérame del fuego de toda palabra de maldición. Oh Santa Cruz de Jesucristo, por la herida del costado derramas en mí alma el bien. Oh Santa Cruz de Jesucristo, derrama en mi alma todo bien. Por la sangre derramada de tu pecho, protégeme de todo mal, de todo peligro.